ariko hari umuntu ufite amaboko abiri hano muyazamura he uko byasa ariko mugeze amina Chama sasa tatu la Daudi. Kamare. Are mamate. Ndabukiriza mwene wangu. Umubwire umugabo na mateka. Ndio. Yakuvuga ibintu bitatu. Biza bituma umuntu ari mamateka. Nimusabulika. Neno la kwanza akaumba historia. Mtu kusudi aumbe historia. Jambo la kwanza ni kujua Mungu wa Israeli. Mungu wako anapendaka. Kuelewa haraka. Lakini wewe ukielewa Mungu haraka, Mungu atakukokotea baba. Soma Eze, nimsobereze. Kitabu cha Eze, sura ya kwanza, mlango wa 5, 6, konkoboka. Nokuri karibu. Ariko manisho ngukundira. Asise ya. Nuko abatware b'amazu ya basekuruza b'Abayuda n'Ababenyamini bahagurukana n'abatambyi n'Abalewi n'abandi bose Imana yateye umwete wo guhagurukana ngo bajane kubaka inzu y'Uwiteka i Yerusalemu. Kubakana inzu y'Uwiteka i Yerusalemu. Kubaka itorero rya Zoe inakivara. Maze abaturanyi babo babatwerera ibintu bikoreshwa maze abaturanyi babo babatwerera ibikoreshwa by'ifeza n'izahabu n'ibindi bintu n'amatungo n'ibintu by'agaciro n'igiciro cyinshi, ukuyemo ibyo batuye byose babikunze. Utaza kuzamuka yewe mweka bisumuka utulie kwanza roho dakika moja. Korere rurema abagapfa kushezi ibintu bitu nari n'abataka umusuma nari bushungura nari nabonye akazi mu mayinga abiri ngahembwa $150. none ndamugateka naje ntangire korora inka kwari dufite babatipe bari bamaze kuzijana intebe ariko mani icyo ngukundira nukutamenya asize ibanga ryaje wewe
nka 70 aho inyuma hakaba kikokose hazigendagenda uza usinzira ukabona abari hirya yitwa kumva namukiriza umuntu mwicara kumubwira ngo Imana ikurinde ubukene n'izina rya Yesu. Nikarusa mbuzi ilikuwa inazala watoto 3. Chuma nikaipatia mzee ragarara umatemoja baba yangu. Yeye kwa kuchungura mambo yamekwisha badilika. Sasa Mungu ameniumbia historia, amenikosha kwa patalo ya miaka 7 tukakorogana na tayari. Sasa hivi napata pesa, hii mbuzi itaendelea kuzala. Hii na jambe alaibwa ibyaka birimbo yako. Kugeza n'uyu munsi wa none iyo hene niturayibo. Rere rurema abagapfa kushezi ibintu bito. Namukiriza umuntu wicara mubwire ngo ibyo ufite kurumva kugabanyamo abisigana muri zo utadivise bari bara nimanisia Ezra alikuwa na maneno 5 naongea matatu. Neno la kwanza alitumika na Musa na Samuel katika chuo cha kuandika vitabu. Alikuwa full study wa hekima au wa akili. Jambo la pili, alikuwa mnyenyekevu kwa waliomtangulia kwenye huduma za kazi. Jambo la tatu la Ezra, alikuwa anajua kusoma kitabu na kuabudu Mungu na kujua thamani ya saa. Ukitembea na mtu mwenye hatu wake sadaka, mkimbie. Ukawa uri kumana umuntu utavutanga amaturu tukamugirisha. Wabona umuntu udatanga yokuwa. Nizankombe batubwiye. Biblia inasema ya kwamba wakakusanyika Israeli wote. Baada ya hapo, sababu ya neno la mzee, milioni 9. Mzee amesema alikuwa pale Yuga 40 Park. Milioni 9 shilingi za Uganda wakamtumia Yesu. Baada ya kuzituma, baba akakuja na pesa. Zezo faranga, kibambazi za mukiri, manjaji za mukiri, serpani za mukiri, misumari yishi, sima mulihani. Sasa zowe kwenye walifikia, inua mkono, nyosha hapa, uambie ni wanaume bayazamuye nusha kutunga kukibambaza bacegeranye mu bikorera vuga ngo usowe n'abagabo ariko nekane kushimira urumva mama imiliyoni yose cyane n'ubu buzima bwo muri iyi niyeza udategereje ngo ari ihene yinjira mu wawe ukawimanukana yose ukubaka iyi building udafite amaboko niwe utokuma amashyi umukomera amashyi. Tutangi fara sinambije kubwiriza hari ndani kiti ekari kini mushaka musaba n'ikazi sema haleluya mama tuani babo mundu takwera none nukuri kwima nukasohokamo Skula kisondeka Mungu akikubariki kanje matari nzambara nduheruka kujya kwibigori by'inganje iyo wambaye nawe yo okay tugia kupanga tunataka toa mpigia Mungu makofi kwa